Chini Tiprajwk rok tamoni aswk kubuni dopha bai nukhung haya khe ma hamjak laikha. Even hamjakma simi ya, tonglai manjakma bo kubuni dopha bai kwbangmano chwng nukjagwino tongo. Tamoni bagwi wng amo chwng uansukna nangnai. Tai kaijajak bai kaijajak kharlai tonglaima bo chwng 4 theke 5 bosorni swkangni simino chwng khwnalai phailai tongmani. Amo tamoni bagwi wngkha chwng saktharna nangnai, amo tamoni bagwi wng tei kaham khe naikolna nangnai. Amo belai khe chaya, dopha kaisa chikon tete chini Tipra dopha komorwi thangnai amtwi mamo hwnkhe. Khwnadi, ang omo joto borokno hamya hinwi samaya, je chayano se ang omo samani kwlaio, hamya comment rok ta khaidi, je uansugwi tongnai rok kisa kokno bujiwi comment khaidi. Nwng ang a borokno kok swngwi naikha khe nwng tamoni bagwi kubun dopha bai relation haya khe nukhung khana nangkha hinwi sakha khe bo ulta chwngno jobab hamya se sanai. Nwng tamo dorkar o jaga satai? Chini life chini sa. Chwng jespan khai tongmano nwng sob satai. Nwng ba racist communal se bwla hinwi nono se ultaya hamya hamya sanai. Dophani khe wasa uansukya. Khasiya bo kubun dopha bai nukhung khakai boni bwsa Tipra dopha da wngno amo uansukna rwngya. Yang baksa rok khe dophano mwthangna bagwi, dophani culture, dophani hukumu mukumuno mwthangnani bagwi choba khailai tonglaio. Satungno satung hinya, watwino watwi hinya, bujakmani tei kebengjakmani no kebengjakma hinya, kiriya khai dophani bagwi nijini kokrokno narwknani bagwi choba khlailai tonglaio. Amono chini dopharok mwnago kwlwktwi kwlwktwi tabukbo jora tongkho bwchanani bagwi. Tai kisa jora amtwi khe mangthang khe chwng mwnago phano kwlai mano. Tai kaisa hwnkha khe Tiprasarokni bising tabuk bubagrano Tiprasarokno hamkraini bagwi samung tangwi tongo, norok joto sai mano. Tei bubagrano hamya hamya khe chini Tiprasarokno salai tonglaimani belai khe chaya amo. Dophano hamkrai khlainai ba hamkrai khlainani bagwi samung khai tongnaino se amtwi khe sao hwnkha khe dophani bagwi samung sobo tangno. Ang aswk video kolok khe swnamliya, tini ni video amswk nung situng. Hwnkhe norok nongni je opinion bahai norok uansukmung omono twi o topic no twi norok kisa comment khe sadi. Tai norok video chajak khe like khlai di, subscribe khlai di, bell icon no click khai rwdi. Amswkno hambai.